Hi, my name's Amanda Day. Soy Amanda Day. I'm going to be speaking in both languages today, in English and in Spanish. Voy a hablar en ambas idiomas, inglés y español. For today, we're going to do a class that's going to stretch the whole body and also help with relaxation. Vamos a hacer una clase para relajación y también para estirar el todo cuerpo. So let's get started. First of all, you could do with 2 blocks, a blanket and a strap. Puedes usar 2 ladrillos, un manto, un cinturón. No tienes ladrillos, no pasa nada. Puedes usar un cojín también. So if you don't have the 2 blocks, that's fine. You're going to still be able to do this class. You can use a cushion instead. So we will get started in Tadasana with the soles of the feet together. Pon los pies juntos, the plantas de los pies juntos en Tadasana. Pon los pies un poco más hacia delante de el torso. Move your feet slightly forward so that your legs are in a diamond shape, about a torso distance away from your pubis. Pon los pies en piernas in a forma de una diamante. Now lift your heart up, look towards the ceiling, levanta el corazón. And then you can just start to fold forward over your legs. Doblete hacia adelante. Relaja el cuello. Si necesitas, puedes poner cojines debajo las rodillas or bloques debajo las rodillas. If you want a little bit of support for your legs, you can just put a block under there if it feels a little bit too deep for you, or a couple of cushions. Just stretching through your lower back. Estiramos la parte lumbar de la espalda. Separar los hombros y tu orejas. Separate your shoulders and your ears. Jaw soft, face soft. And try to breathe through the nose. Respira por la nariz. If you're more flexible here, you can place your forehead on top of your feet. Respira por la nariz, respira hondo. Si quieres más y posible para el cuerpo, pon el frente juntos con los puentes de los pies. Maybe you can go a little bit deeper as the glutes and lower back start to open up. Maybe un poco más profundo, si tienes un poco más espacio. And just a few times lift the head and drop the head. Un poco veces levanta la cabeza and then después mira el ombligo. It's like you're trying to look at your navel. Just kind of flossing that back line of the body. And then lift yourself up. Levántate, pon las rodillas juntos con las manos. And then bring your knees together with your hands. Come down onto your back and have a strap nearby. Túmbate en la espalda, pon un cinturón al lado del cuerpo. Find the natural lumbar curve, encontra la curva de la lumbar natural y levanta la pierna derecha arriba, estira los dedos arriba. Stretch your right leg up to the ceiling and point the toes up to the ceiling. And then we're just going to send the leg forward and up. Mueve la pierna hacia adelante y arriba un poco veces. So just warming up the hip joint, warming up the hamstring. Calentamos los isquiotibiales y las articulaciones también en la cadera. Another 5, 4, 3 más, 2, 1. Coge la pierna derecha. Now hold on to your right leg. You can have your hands low or high depending on your flexibility. Puedes poner las manos más abajo en la pierna o más arriba, depende en la flexibilidad. And then just start to flex and point through that right ankle now. Flexiona el tobillo derecho y estira los dedos arriba un poco veces. Make circles, artículos
con el tobillo una dirección, después cambia direcciones, and then just changing directions. Now flex the foot, flexiona este tobillo, pon las manos más arriba si es posible. You can go a little bit deeper, hold on a little bit higher, and then lift your left leg up. Levanta la pierna izquierda arriba and mueve esta pierna abajo arriba. Then just lifting and lowering that left leg, keeping the knee pointing up to the ceiling. Rotar la rodilla izquierda hacia arriba. Maybe the foot touches the floor or not. But again, try to keep the natural lumbar curve. Mantén la curva de la lumbar natural. Another 4, 3, 2. Pon el pie izquierdo en el suelo y flexiona este tobillo también. So bringing that left leg down, flex through the left foot. Now you might have to move that right leg forward to press the top of your left leg down. Si necesitas, mueve la pierna derecha un poquito más hacia adelante para poner la parte arriba de la pierna hacia abajo más. When your thigh bone is kind of bulging up, it means that you're rounding in your lower back, which is what you don't want. Of course, if you do have a strap, you can put that strap around the foot. Si tienes un cinturón, puedes poner el cinturón encima de el pie derecho, pero estira los codos y mueve los hombros abajo. If you do have the strap, walk your hands up the strap, straighten the elbows, and then move the shoulders down away from your ears. With the lower leg, roll the inner thigh down and the outer thigh up, so the toes and the knee of that left knee go up towards the ceiling. Rota la rodilla izquierda hacia arriba, los dedos de este pie también hacia arriba. Entonces, rota la parte interior de la pierna izquierda bajo la parte exterior de la pierna arriba. Mete la barbilla, chin down, so the back of the neck is long, so you're stretching the whole back line of the body. 3 more breaths, 3 respiraciones más. Can you lengthen your right hip away from your right armpit? We're going to bend the right knee, flexiona la rodilla derecha y pon este pie debajo la rodilla izquierda, and just bring that right foot underneath the left knee. Take your right arm out to the right, in line with the shoulder with the palm face up. Pon la brazo derecha hacia derecha con la palma derecha hacia arriba. Y después girar la rodilla derecha hacia izquierda. And just taking a twist, take that right knee across the body and maybe the knee comes to the floor. Con más flexibilidad, mantén el hombro derecho en el suelo y también pon la rodilla derecha en el suelo. If the knee is touching the floor, you do want to make sure you're keeping the back of the right shoulder down. So your shoulder shouldn't be lifted. So shoulder down and then trying to move the knee to the floor. And as you can see, I can't get my knee to the floor. And that's fine. Just where you feel the twist. Keep lengthening the back of the head so the chin comes down. Maybe look towards your right hand, mira la mano derecha. Okay, roll on to your left side. Tumbate en el lado izquierdo. And pon la mano izquierda debajo la oreja. And just take your left hand under your ear. Now flex your feet, legs are straight. Flexiona los tobillos, piernas rectas. From there, you're going to bring your right foot into tree pose. Pon el pie derecho en postura de árbol, juntas con la parte interior de la pierna izquierda. Move the right knee back and move the right hip forward. So you're not rolling towards your back. Mueve la rodilla derecha hacia atrás. La derecha lado de la cadera hacia adelante. Now from there, we're going to take yogic toe lock. Coge el dedo gordo derecho.
in yogic toe lock. Y intenta estirar la pierna derecha arriba, and then try to straighten your right leg up to the ceiling. Now, if you have tighter hamstrings in the inner legs there, you can put a strap around the foot. Si necesitas, puedes usar un cinturón en el pie. Move the right leg back behind you and press your right hip forward. Mueve la pierna derecha hacia atrás y mueve la derecha lado de la cadera hacia adelante. Turn your right toes back slightly. Rota los dedos del pie derecho hacia atrás. Tienes más flexibilidad, puedes cambiar las manos. So if you've got, you're more open in your body, you can change hands, holding onto the right foot with your left hand, and then extend that right leg, leaning your head onto the hammock of the arm. Puedes cambiar las manos con más flexibilidad. Mano izquierda juntos con el pie derecho y relaja la cabeza encima de el bíceps izquierdo. But keep trying to roll onto your side. Don't let yourself roll to your back. One more breath. Pon las piernas juntas, bring your legs together. And then bring your left hand to the floor. Pon la mano izquierda en el suelo. Presiona la derecha lado de la cadera hacia adelante con piernas rectas. And then press that right hip forward with your legs straight. And straighten the arm so the shoulder lifts up around the ear. So you're kind of hammocking in the shoulder. Y levanta el hombro hacia la oreja para estirar los oblicuos. So you're stretching along the left side of the oblique muscles there in the side body. Your hips are going to want to roll back to avoid that stretch, but keep rolling that top hip forward, stacking the hips. Move the left shoulder back slightly. Mueve el hombro izquierdo hacia atrás un poco. And then lower down and come onto your back. Tumbate en la espalda. Otro lado, other side. So your left leg will lift up, pierna izquierda arriba, estira los dedos arriba, y mueve la pierna hacia adelante y arriba. And then move that leg forward and up, keeping the leg straight. Mantén la pierna recta. Can you keep the natural lumbar curve the whole time so you don't feel the lower back flattening out? Mantén la curva de la lumbar natural durante el movimiento. For 4, 3, 2, lengthen the back of the neck, chin down. 1. La pierna izquierda arriba, coge la pierna y flexiona el tobillo, estira los dedos arriba. Now holding on to the back of the leg like you did before, just start to flex and point the foot a few times, just getting movement in the ankle. Haz círculos con el tobillo in una dirección. Then find small little circles in one direction, then changing directions, cambiar direcciones. And then flex the ankle. Flexiona el tobillo. Now lift your right leg up to the sky, pierna derecha arriba, and mueve la pierna derecha hacia adelante y arriba. And then move that opposite leg now, forward and up a few times. Keep trying to point the right knee up to the ceiling. Rotar la rodilla derecha hacia arriba durante el movimiento. Mete la barbilla. Another 4, 4, 3, 2, 1. Mantén la pierna derecha en el suelo, flexiona este tobillo. So keep that right leg down and flex the foot. Then notice if the thigh is bulging and press the top of the femur bone down. So that might mean, again, that you have to slide your hands lower and move the left leg forward. Mueve the parte superior de la pierna hacia abajo para mantener la curva de la lumbar natural.
Rota los dedos del pie derecho hacia arriba, la rodilla derecha hacia arriba. So your right knee is spinning up, your toes are spinning up. By rolling your right inner thigh down and rolling the outer thigh up to the ceiling. Of course, you can use a strap. Tienes un cinturón, puedes usarlo. Brazos rectas, codos rectas. Lleva los omoplatos juntos. Stretch your arms up if you do have the strap, so the elbows are straight. Curl your fingers as high as you can, and then lower the shoulders down and lift your chest up through your arms. Lengthen your left hip away from your left armpit, so the left side body is not shortening. 3 more breaths. 3 respiraciones más. Okay, bend your left knee, flexiona la rodilla izquierda. Pon este pie debajo la rodilla derecha. Bring the left foot underneath your right knee and stretch your left arm to the left with your palm face up and the hand in line with the shoulder. Pon la mano izquierda hacia izquierda en línea con el hombro izquierdo con la palma hacia arriba. Mantén el hombro en el suelo y gira la rodilla izquierda hacia derecha. And then taking that twist, left knee goes across your body to the right. Maybe the knee touches the floor, but you need to keep this left shoulder down. Si puedes, pon la rodilla derecha en el suelo, pero mantén el omoplato izquierdo en el suelo. Maybe looking towards your left hand now. Mira la mano izquierda. Respira por la nariz. Few more breaths. Poco más respiraciones. Okay, completely roll onto your right side. Túmbate en el lado derecho. Pon la mano derecha debajo la oreja. And then take your right hand under your ear so you're supporting your head. Straight legs, flex the feet. Piernas rectas, flexiona los tobillos. Pon el pie izquierdo juntos con la parte exterior de la pierna derecha. Then bring your left foot into that tree position so it's to the top of your right thigh. You might need your hand to kind of pull it up a little bit higher. So you're closing the knee joint. Now move the left knee back and the left hip forward so you're rolling completely on your side. Mueve la rodilla izquierda hacia atrás. La derecha lado de la cadera hacia delante. And maybe take King Yogic Toe Lock, arm on the inside of the leg. Coge el dedo gordo in Yogic Toe Lock. Intenta estirar la pierna izquierda arriba. Then try to straighten the leg up. Now, of course, you can use a strap if you have a little bit of tightness in the legs. Estás un poco tenso en las piernas. Puedes usar un cinturón. Keep turning the toes to point backwards. And then move the leg back as you stack the left hip on top of your right a little bit more. So you feel the adductors, the inner legs stretching. Rota los dedos del pie izquierdo hacia atrás. So rotación externos en esta pierna. Pero mueve el izquierdo lado de la cadera hacia delante más. Relax your shoulders. Con más flexibilidad puedes hacer esta posición. Cambia las manos. Coge el pie con la mano derecha. And relaja la cabeza encima del bíceps. So if you've got more flexibility, you can hold on to the left foot with your right hand, taking the left arm in front of you and then trying to roll back onto your side there. Releasing your head into the hammock of that right arm. So it's kind of a compass variation. 3 respiraciones más.
Okay, release the foot. Pon las piernas juntas. Pon la mano derecha en el suelo. And then take your right hand to the floor, a little bit closer to your hip. And then hammock into that right shoulder as you move it back. Legs are strong and straight, feet are flexed. Estira el codo derecho. Levanta el hombro hacia la oreja. Piernas rectas. Flexiona los tobillos. Y mueve the izquierdo lado de la pelvis hacia delante. And then just wrap that left hip forward a little bit more again, so you're not rolling back, you'll feel more. Estiramos los oblicuos. Stretching through the obliques, the side muscles, the intercostal muscles between the ribs. And then sitting up. Siéntate. So you're going to come onto all fours, cuatro patas. Pon las manos debajo los hombros, rodillas debajo la cadera. Bring your hands under your shoulders, your knees under your hips. Let's just find a few cat and cow positions of the spine. Extensión en la espalda, mira arriba, isquiones arriba. Exhala, flexiona. La espalda mira el ombligo. Repite. So you're looking at the navel and rounding. Let's do that a few times. So you're looking up and then you're exhaling, rounding. So sigue con este movimiento un poco veces. Separa los hombros y las orejas. Separating your shoulders and your ears. And trying to move the weight to the front of the hands. Grounded down through all four corners of the palms. Presiona todo esquinillas de las palmas abajo. Presiona the todo articulaciones también de los dedos. And then just pressing down through all the finger knuckles. So the hands are strong in the floor. Una más. Okay, you're going to step your right foot between your hands. Pon el pie derecho hacia delante. Una cojín o manta debajo la rodilla izquierda. So just stepping your right foot forward. Bring a blanket or a cushion under your left knee. Have your right knee over the ankle. Pon la rodilla derecha encima de el tobillo. And square both your hip points forward. Pon ambas huesos de cadera en paralelos hacia delante. Engage the left glute, contraer izquierdo lado de el glúteo y presiona el pelvis hacia delante, and just press the hips forward evenly. You can use your right arm and your leg and kind of press down, and that should help you to lift the front of the pubis and lengthen the tail down. Presiona el brazo derecho hacia la pierna derecha para contraer el core. ¿Quieres más? Coge el pie izquierdo. If you want to go deeper, you can hold on to your left foot. Rotar los dedos hacia abajo o con más flexibilidad. Rotar los dedos en la misma dirección con los dedos de el pie. If you've got more flexibility in your shoulder and your quadricep, you can spin your fingers in the same direction as your toes, that you can see I'm doing here. But square your shoulders forward and move the left shoulder back. Pon los hombros en paralelos hacia delante y mueve el hombro izquierdo un poco hacia atrás. Press your right foot down. Presiona el pie derecho abajo. That should give some activation to the legs. Okay, release that back foot. You're going to straighten through your front leg. Estira la pierna derecha completamente. Coge los bloques si necesitas. Cadera izquierda encima de la rodilla izquierda. So if you need blocks, grab blocks and bring that left hip over your left knee. Flex your right foot and lift your sitting bones up and apart, tilting your pelvis forward. Levante los isquiones, inclínate
la pelvis hacia adelante. Si quieres más, pon los bloques más abajo o las manos en el suelo. So if you want to go deeper, you can turn your blocks down, but try not to round in your low back as you do that. If you've got a lot of flexibility, your hands can come to the floor or even your forehead can come down to the shin. Con mucha más flexibilidad, pon el frente juntos con tu espinilla. Mantén la curva de la lumbar natural. Right hip pulls back, left hip goes forward. Pon los huesos de cadera en paralelos hacia adelante. Entonces mueve la derecha lado de la cadera hacia atrás, izquierdo lado hacia adelante. Flex the foot more, lift the kneecap. Camina las manos hacia izquierda, walk your hands to the left and spin your left shin back so you face into the long edge of your mat. So gira hacia izquierda en tu estirilla. Mueve el pie derecho hacia derecha and then start to move your right leg out to the right. And maybe you can bring your elbows to the floor. And con más flexibilidad, pon los codos en el suelo. So you should feel this stretch in your inner legs. Estiramos la parte interior de las piernas. Separar los hombros y las orejas. Separate your shoulders and your ears. Try not to sink into your shoulders. Keep curling your right foot more to the right to go a little bit deeper. Camina el pie derecho hacia derecho para estirar más. Okay, come back onto your hands and bring that right foot back to where it came from. Pon las manos en el suelo y vuelve el pie en la primera posición. Rota los pies hacia adelante. And then turn yourself back forward. Now bring your right foot under your knee and your left hip on top of your left knee. Pon el pie derecho debajo la rodilla derecha y de izquierda lado de la cadera encima de la rodilla izquierda. Aprieta ambos lados del pelvis juntos. Squeeze both sides of your pelvis towards each other, tightening the outer hips in, and then take your left elbow to the outside of the thigh. Pon el codo izquierdo juntos con la parte exterior de la pierna derecha. Pon las manos juntas y levanta el corazón en línea con las pulgares. Then bringing your hands into prayer and your forearms into one line to each other. Lift your heart to your thumbs. Press your knee into your arm so that your knee is tracking towards your little toe. Mueve la rodilla derecha hacia el brazo izquierdo. ¿Quieres esta rodilla hacia la meñique? ¿Quieres más? Pon la parte exterior del hombro juntos con la parte exterior de la rodilla y rodea la pierna con los brazos. If you've got more flexibility, you can see your arms sliding down to the outer left shoulder and find a bind. Keep lifting through the pelvic floor muscles. Levanta el suelo pélvico, abre el corazón. Again, if that's too much, just stay where you were. Está imposible para ti, no pasa nada, mantén la primera posición. Dos respiraciones más. Okay, unwind yourself, grab your blocks, and curl your right foot forward again. Estira la pierna derecha hacia adelante. Esta vez, respirar el talón derecha hacia adelante. Then start to slide your right heel forward, coming into splits pose. Tuck your back toes under and move your left foot more to the left. Pon los dedos del pie izquierdo hacia adelante y mueve este pie
hacia izquierda. Try to get your torso upright. Pon el torso más recta. You can also have your hands on chairs. No tienes bloques. Puedes poner las manos encima de las sillas. Squeezing your legs in from front to back. Aprieta las piernas un poco más juntos. Of course, you can go deeper. Pon las rodillas juntos. Bring both your knees together. Tuck your toes under. Pon los dedos de los pies hacia delante. Y siéntate encima de los talones. Just sitting on your heels and get your pinky toe forward. Mueve la meñique hacia delante con las manos. Okay, let's do that on the other side. Otro lado. Pon el pie izquierdo hacia delante. Step your left foot forward. Knee over the ankle. Rodilla encima de el tobillo izquierdo. Contrae la derecha lado del glúteo. So engage that right glute and press both your hips forward. Just make sure your front knee is over the ankle. So you're getting a hip flexor stretch. Estiramos the flexors de la cadera. Huesos de cadera en paralelos hacia delante. Presiona el brazo izquierdo abajo hacia la pierna para levantar de frente de la barriga. Estira el sacro abajo. If you push your left arm down, you'll lift the front of the pubis up and lengthen the tail down, and that will help you to stretch the hip flexor a little bit more. Con más flexibilidad, coge el pie derecho, mueve este talón hacia la nalga, and then move that foot towards the heel. If you can go a little bit deeper, holding onto the foot, fingers point down, or again, more flexibility, spin the fingers in the same direction as the toes. Con más flexibilidad, rota los dedos de la mano hacia la misma dirección de los dedos de el pie. Keep wrapping your right hip forward, pulling your left hip back, and lift your heart. Levanta el corazón. Mueve el hombro derecho hacia atrás, pero el pecho paralelos hacia delante. Release your back foot and straighten through your front leg. Relaja el pie derecho abajo y estira la pierna izquierda. Cadera derecha encima de la rodilla derecha. Right hip over the top of that right knee. Straighten and flex the foot. And then if you've got more flexibility, you can start to tilt the pelvis deeper, taking the hands to the floor or forehead to the shin. Con más flexibilidad, pon las manos un poco más abajo en los ladrillos o pon el frente juntos con la espinilla. Huesos de cadera en paralelos con hacia delante, flexiona el tobillo. Tighten the side of your right hip in, so you're not just sinking into that right hip. Sit bones go up and apart. Mantén la curva de la lumbar natural, levanta los isquiones arriba y separalos. Now you're going to spin your right shin to the left. Rota la espinilla derecha hacia izquierda. Camina las manos hacia derecho. And then walk your hands to the right. And start to curl your left foot to the left. Después camina el pie izquierdo hacia delante para estirar los aductores. Pon los codos en el suelo con más flexibilidad. Keep curling that left foot forward until you feel the stretch in your inner legs, in the adductor muscles. And then bring your elbows to the floor. Deep breaths.
As the body starts to open, you can curl your left foot even further forward. Cuando tienes más espacio, puedes poner el pie izquierdo hacia adelante más. Respira por la nariz. Respira hondo. Breathe in deeply. 3 more. 3 respiraciones más. Okay, climb up onto your hands and curl that left foot back into the low lunge position. Pon el pie izquierdo encima de tu estadilla and rotate los pies hacia adelante hacia low lunge. You have to move your left foot to the left a little bit. Mueve el pie izquierdo un poquito hacia izquierda. Estira la pierna, flexiona la rodilla izquierda. Then bend your left knee. Rodilla encima de tu tobillo. Cadera derecha encima de la rodilla derecha. So your right hip is over your knee, your left knee is over your ankle. And then take a twist. Gira. Pon el codo derecho juntos con la parte exterior de la pierna. Pon los antebrazos in una línea. Bring your forearms into one line and that will stretch your wrist. Then push down to lift your heart to your thumbs. Levanta el corazón en línea con los pulgares. Presione la rodilla izquierda hacia izquierda. Keep pressing your left knee to the left so it tracks over your little toe and tighten both sides of your hips in. Aprieta ambos lados de la pelvis juntos. Si quieres más, pon los brazos en cruz y rodea la pierna con los brazos. And then if you want to go deeper or can go deeper, tee the arms and bind. Squeezing both sides of the hips in, lifting the pelvic floor muscles. Levanta suelo pélvico. Pause if that's not available to you, you stay in the first position. No posible, mantén la primera posición. Take your hands back onto your blocks and straighten your left leg forward. Pon las manos encima de los ladrillos, estira la pierna izquierda hacia adelante. Después respira este talón hacia adelante, hacia Hanumanasana. So you slide your left foot forward now, coming into splits pose. So you're getting a hip extension and also a hamstring stretch. Lift your body upright, levanta el torso recta. Huesos de cadera in paralelos hacia adelante. Hip points parallel to the front edge of your mat. So you can curl your right toes to the right and tuck those toes under. That will help you find the correct position of your pelvis. Squeeze your legs in from front to back. Aprieta las piernas juntos. Moving that right inner groin back, sliding the left leg a little bit more forward. Slide your left foot back. Pon las rodillas encima de el cojín or encima de la manta, bringing your knees on top of the block or the floor. Now, you can place your blocks to the side of your feet. Puedes poner los ladrillos al lado de los tobillos. Pon los dedos hacia adelante. Manos juntas con la espalda, aprieta los codos, levanta el corazón arriba. Bring your hands to your lower back and wrap your elbows towards each other as you lift your chest. Engage your glutes, engage your belly. Contrae los glúteos y mete la barriga. Mantén esta posición, mira arriba. Or coge los bloques, los talones. So if you can grab the blocks or the heels, go ahead and lift your heart. Con las manos juntas con los talones, puedes relajar el cuello completamente. If it doesn't hurt your neck, you can look back.
Y siéntate and sit yourself down. Bring your legs forward. Pon las piernas hacia adelante. Esta vez pon las plantas juntos. Los talones juntos con el pubis. This time with the feet together, bring the heels close to your pubis. Take your hands behind you and lift your heart up. Levanta el corazón arriba con las manos detrás de la espalda. Estira las rodillas en direcciones opuestas. Then stretch your knees away from each other. Tighten the glutes. Contraer los glúteos. Con más flexibilidad, puedes poner el frente en el suelo. If you've got more flexibility, you can bring your forehead towards the floor, but don't let the knees lift up. The knees should be lower than the hip points. Las rodillas más abajo de los huesos de la cadera. Okay, bring your knees together, pon las rodillas juntos. Stretch your legs forward, estira las piernas hacia adelante. Coge las piernas, coge los tríceps debajo las piernas. Now try to hold onto your triceps under your legs and then start to curl your heels forward. Después, camina los talones hacia adelante, pero mantén las manos juntos con los tríceps y relaja el cuello completamente. And then just relax your neck completely. Just make sure you're still holding onto your triceps. If you're very flexible here, you can unthread your arms and hold onto your heels. Con más flexibilidad, puedes coger los talones con los codos en el suelo. If you are with straight legs, push the top of the hamstrings down. Con las piernas rectas, presiona los isquiotibiales abajo. Pero mantén los talones en el suelo. Don't let the heels lift. Big toes touching, dedos gordos juntos. Okay, cross your legs, cruza las piernas, con la pierna derecha enfrente de la pierna izquierda. Pon las rodillas más juntas. Now with the legs crossed, with the right leg in front, so your right leg is in front, the left leg is behind, bring your knees closer together than your feet. So las rodillas más juntas de los pies. Tienes más flexibilidad, pon el tobillo derecho encima de la rodilla izquierda. You've got more flexibility, bring your right ankle on top of that left knee. Then maybe you can send this lower leg forward. Quieres más, mueve el pie izquierdo hacia adelante. El pie izquierdo hacia adelante. Estira the part interior de los tobillos. Lengthen the inner ankles. Then take your right hand to the right, pon la mano derecha hacia derecha, brazo izquierdo al lado de tu derecha. Then your left arm alongside your ear. Maybe you can lower your elbow to the floor. Con más flexibilidad, pon el codo en el suelo para mantener the izquierdo lado de la nalga en el suelo. But keep that left side of the sitting bone down, the left side of the bottom on the floor. Lean the head back, straighten the elbow. Lift up and maybe fold forward now, développé. You can also stay upright. Si prefieres, mantén la espalda recta. Con mucha flexibilidad, pon los codos en el suelo enfrente de las piernas.
Okay, lift up, levántate. Give your legs a wiggle and change legs. Mueve las piernas, después cambia pierna izquierda enfrente de la pierna derecha. Pon las rodillas más juntos de los pies. So bring your knees closer than your feet. Quieres más, tienes más flexibilidad, pon el tobillo izquierdo encima de la rodilla derecha. Quieres más, mueve el pie derecho hacia adelante. And then if you still want more, move that right foot forward so your shins are stacked like two fire logs. And that's the name of this pose, fire log pose. Flexiona los tobillos. Estira the parte interior de los tobillos. Lengthen your inner ankle while flexing the feet so there's no wrinkles in the ankles. And then take your left hand out to the left and a side stretch over to that left side. Pon la mano izquierda hacia izquierda. Flexiona el codo hacia el suelo o pon este codo en el suelo. Brazo derecho al lado de la derecha con el codo recto. Move the shoulders away from your ears. The top arm is completely straight, fingers together. Maybe you can put the elbow on the floor, but keep the right side of your bottom grounded. Mantén la derecha lado de la nalga en el suelo. So as I'm stretching, I'm also pushing and grounding down that sit bone. Mira la mano. Look up towards the hand. That should open your chest. Okay, and then fold forward. Después, doblete. You can stay in the ankle to knee position, or you can bring the leg in front. So in Sukhasana or in Tobia hacia la rodilla posición, puedes doblete. Pon los codos en el suelo con más flexibilidad. You can bring the elbows to the floor in front of the shin if you're more flexible there. Respira por la nariz, breathing deeply. Maybe your head comes to the floor, frente en el suelo con más flexibilidad. Y levántate. Estira las piernas hacia adelante, stretch your legs forward, give them a little wiggle out. Okay, you're going to take a cushion or a block under your heart, pon una cojín o un ladrillo debajo los omoplatos. In the primero or segundo alto. So you can take a cushion under the upper back there, under the lower, kind of the back area, or a block where the bra strap is. On the second or first height, in the segundo or primero alto, depending tu flexibilidad. Mueve los omoplatos hacia adelante. Move your shoulder blades forward so your shoulders move away from your ears. Just make sure this is at the bra strap area, not in your lower back. And then you can put another block under your head or have your throat open. Puedes pon otro ladrillo debajo la cabeza si tienes. Respira hondo. Maybe you can hold your elbows now. Coge los codos, coge los tríceps. Grab your tricep and take your arms back. And then mueve los brazos hacia atrás. And that's just stretch your shoulders. Estiramos los hombros. Si tienes dolor en los hombros, pon los brazos en cruz. If your shoulders are hurting in this position, you can put a block under the arms or take your arms out to a T shape with your palms face up. So you're stretching the pectoral muscles.
stay here, or if you want to go a little bit deeper into your upper back, mantén esta posición, o quieres abrir el corazón un poco más, puedes rotar el ladrillo en el tercer alto debajo los omoplatos con las piernas juntos. So if you're going deep, you're going to take that block onto the third height, with your legs straight and your legs together. Flex your feet, then hold into your head and open your chest back. Elbows in, codos aprieta los codos. O mantén la primera posición. Okay, levanta el torso arriba. Lift your torso upright. Bring your knees together. Pon las rodillas juntos. Flexiona las rodillas. And take your right hand behind you and your left elbow to the outside of the knee. So I'll mirror you here. So pon el codo izquierdo juntos con la parte exterior de la pierna derecha. Mano derecha detrás de la espalda. Gira. Presiona el codo y la pierna juntos. Push your elbow and knee together, just turning. And then changing directions, cambiar direcciones. And then sitting in Siddhasana. Siéntate en Siddhasana encima de una cojita con tus talones en línea. With your heels in line, bring your knees to the floor, pon las rodillas en el suelo. Pon la espalda recta. Encontrar la curva de la lumbar natural. Allow the pelvis to tilt slightly forward to find your natural curve of your lower back. So you're sat upright. And then just focus on the third eye point in between your eyebrows. Concentrar el mente en el tercer ojo, entre de los cejas. See if you can find the space between the thoughts. Encontrar los espacios entre de los pensamientos. Relaja la barriga, el suelo pélvico. Relax the lower belly, the pelvic floor muscles. Shoulders relax down to the floor. Relaja los hombros abajo. Then inhale for 4 counts through the nose. Exhale for 4 counts through the nose. Inhala por 4 tiempos por la nariz. Exhala por 4 tiempos por la nariz. Concentrar el mente en las respiraciones y enfocar en el tercer ojo entre de los cejas. Focus your mind on the counting of the breath, and also put your drishti, the focal point, your inner focal point, on your third eye point. You can imagine that you're breathing in and out from that point. Relax your jaw, your forehead, relaja la mandíbula, el frente.
Cross your arms in front of your chest and hold opposite shoulder with your hands. Cruza los brazos enfrente del pecho. Coge los hombros opuestos con las manos. Después masaje los hombros con las manos. Start to massage your shoulders, your biceps. Masaje los bíceps. And start to massage down your forearm. Masaje los antebrazos. Just squeeze in. And masaje las manos, squeezing your hands. And stretch your fingers, puedes estirar los dedos. Okay. Pon las manos juntos enfrente del corazón. Bring your hands in front of your heart, keep your chest lifted. Mantén el corazón arriba, inhala. Namaste.